Danki pa ta cu nos un biaha mas, televidente. Y for di e programa Al Caso, nos kier desea tur nos audiencia y henter e pueblo di Aruba un feliz aña 2014. Y bon, nos obhetivo pa e aña aki ta pa nos trece suficiente programa durante e aña, pa asina cu informa bo y cu nos tur por educa den e proceso. Awe sigur nos ta bay cuminsa nos aña, sigur analisando un tiki loke tabata aña 2013, pero mas importante cu esey, nos kier cuminsa mira kico 2014 por tin pa nos pais, nos isla, den sector comercial, bastante. P'esey, awe nos invita, mi invitado pa awe ta señor Ronald van Trigt, Ronnie van Trigt, presidente di ATIA, como tambe director di Total Services. Bon bini, Ronald, nos sa cu dia nan liber, toch? Nos a tuma pues pa por bin y presenta e programa aki. Bia mas, Ronnie, nos sa como presidente di ATIA, nos kier pasa toch un tiki pa loke tabata aña 2013, un aña hopi turbulento, eleccion, nos sa cu eleccion na Aruba ta asina emocional, y finalmente nos sa cu resultado nan a duna, ta ripiti e gobierno, y nos ta mirando pues hopi cambio sucediendo ariba nos pais. Pero pasa nos toch riba angulo di ATIA aña 2013. Bon, danki, Rafael, pa e invitacion na prome luga. Mi ta kere cu aña 2013 tabata un aña cu, si nos wak generalmente, mi ta kere cu e aña tabata un aña cu toch nos tabata bendiciona mirando cu e sector principal cu ta carga economia di Aruba despues di ciere di refineria Valero, cu ta nos turismo, a conoce un crecemento toch substancial. Esaki a pone cu esnan cu ta depende di turismo, cu ta un gran parti di nos economia, Aruba por a wanta, laga nos bisa, y crece den su parti di turismo toch substancialmente. Nos tin te november un crecemento di 8%, turismo di crucero 22%, y esaki ta actualmente e pilar cu ta hopi importante pa nos pais y cu ta haciendo hopi bon. Si nos compara cu islanan den Caribe di region, mi ta kere cu Aruba ta un di islanan cu a crece mas den su turismo den aña 2013. Nos tin un hotel nobo, cu ta Ritz-Carlton, cu ta duna nos turismo un angulo completamente nobo y mi ta spera cu e trece spin-off effect tambe ariba comercio, cu pa bin cu un, bisa, un sector completamente nobo, tipo di turista cu un hotel asina ta trece cune. Kiermen nos mester keda inventivo, pero e ta duna nos tambe indicacion si cu con hopi importante turismo a bira pa Aruba. Mi ta kere cu Aruba ta segun e di dos luga na mundo mas dependiente di turismo y mi ta kere cu toch e ora ey nos mester sinta pensa bon ariba nos diversificacion cu tanto nos ta papia di dje y con nos ta bay diversifica nos economia den futuro. Pero den 2013 mester bisa cu Aruba ta tin e bon prosperidad pa loke ta turismo. Nos ta mira pues tambe cu den 2012 ciere di Valero y sigur 2013 tabata un aña cu cada empresa, den caso cu bo persona, director di Total Services, ami di banda tambe comerciante, y hopi di comerciante cu ta cu nos tambe, sigur a confronta un aña dificil, ya cu un gran parti di loke ta cash flow, si nos por menciona, di isla, a cay afo un cantidad di desempleo cu e comercio, den caso cu ATIA, por sinti entre su miembronan. No, mi ta kere naturalmente e comercio cu ta depende di of cu ta participa den actividadnan cu Valero ta trece cune. Sigur, ariba prome linea. Si. Finalmente nos tur ta parti di dje. Corecto. E tin un impacto toch bastante importante, impacto ey a sinti mas hopi na 2012, kiermen mi ta bisa 2013 ta un aña cu nos por recupera un poco, bin bay for di sla, con se yama, di ciere di refineria. No solamente individualnan a sinti, pero companianan a sinti, pero tambe mi ta kere gobierno a sinti un gran parti di su entradanan cu ta acostumbra di dje for di un sector cu ta paga salarionan mas halto na Aruba y tambe su contratistanan ta bon paga, kiermen nos a perde einan un industria cu ta hopi importante pa Aruba. I ku e tin su efekto trickle down riba kompanianan, individualnan, pero tambe riba gobièrnu su entrada. Nos ta mira tòg ku durante 2013 diferente notisianan, a lo ménos rumornan, òf den kurason di hopi, deseo ku e refineria por habri un biaha mas. Sin embargo, nos ta tende for di hopi ángulonan ku e posibilidat aki kada bes ta mustra mas dim. Kiko ta e pensamentu di ATIA? Kere ku tin un fair chance ku nos por wak operá un biaha mas? Bon, naturalmente e deseo t'ei. Mi ta kere ku hopi hende ta bisa ku nos no mester hasié mas. Nos a pasa muchu biaha den e proseso aki di habri sera i kada biaha. Bo ta bira eksperto kaba den Sí, korekto. Pasobra kada biaha ku e pasa, e ta hasi doló di nobo. Hopi di e hendenan ku tabata traha direktamente den e refineria, hopi spesialisá, a buska trabou otro kaminda, sea ta den eksterior, hopi a bai Surinam, hopi a bai otro paisnan den e mesun sektor ei. Ke men habrimentu bèk di e refineria naturalmente ta, si bo tum'ele gewoon sèk, e lo tabata hopi importante pa Aruba. Pasobra bo tin un industria einan ku tin hopi, ta trese hopi entrada, ta duna bon empleo, etcetera, etcetera. Pero nos mester tene na kuenta tambe ku Aruba su vishon, Aruba su vishon di bira un isla ku ta dependé mas ménos i ménos riba fuel. E vishonnan ei huntu ta un poko difísil pa kompartí, pero mi mester bisa ku nos ta papiando di diversifikashon, pero nos mester di tempu pa diversifiká. Ke men, si nos por a karga e refineria un poko mas tempu, mi ta kere ku e lo duna Aruba i su ekonomia mas chèns, mas espasio pa implementá un plan di diversifikashon, pasobra esei ta hopi nesesario i pero mi ta bisa un biaha mas, nos turismo ta hasiendo bon, pero ya, e turismo ta un industria ku tambe nos sa ku sa fluktua, ku sa pasa kos hopi vulnerabel, ke men nos ta kuida di e hopi bon i nos a pasa den esei tambe, ke nos a afektá nos, ke men nos mester ta hopi kouteloso kuné, pero si nos mester ta hopi kontentu ku ta hasiendo asina bon manera ke ta hasiendo, manteniendo nos ekonomia ta drai manera ke ta. Pero biniendo bèk riba bo pregunta, Valero no ta un industria ku nos por bisa nos ta deskart'é kompleto, e no mester habri mas. E ta un industria ku ta duna hopi na entrada, na individualnan, na kompanianan, na gobièrnu, ke men e tabata di vital importansia i mari ku e por a sigui drai un poko mas largu. Nos por a skucha hopi di e vosnan tambe, e vosnan ku kier señalá un kaminda nobo, ku kier bisa, manera pa bisa ya nos a pasa tantu biaha den apertura i siere, ku ban lag'é sera. I ban drenta den e kaminda di bai diversifiká. Pero kua ta e áreanan? Ora ku nos ta mira kompetitivamente nos tin salarionan halto, nos ta mira ku benefisionan sekundario pa trahadónan di Aruba ta hasi nos mas karo kada bes mas. Kual ta na su lugá al fin i al kabo, pero al fin i al kabo pa kompanianan ku kier bin di afó establesé, ora ku ta mira e kantidat di gastunan ku bo ta gemoeid na dje, penshun general, oumento di SVB, AZV pronto mester bai konosé oumento tambe. Kon atraktivo nos por ta pa nos bai diversifiká? Bon, naturalmente esei ta e punto. Nos mester bai naturalmente diversifiká den industrianan na unda ku Di knowledge. Ku labor, di knowledge. Pasobra nos no por kompetí ku Suramérika den produkshon òf den fabrikashon, etcetera, etcetera. Nan ta merkadonan hopi mas ekonómiko pa hasi negosio den dje. Ke men, mi ta kere ku lokual ta buska ta teknologia, kompanianan ku ta hasi uso di teknologia nobo, etcetera, etcetera. Ke men, esei ta e áreanan na unda ku nos ta buska e diversifikashon òf unda ami ta kere ku gobièrnu ta buskando su diversifikashon. Hopi ta wòrdu papiá di e hub entre Europa ku Suramérika, pero tambe ta prosesonan ku ta tuma tempu. E no ta un kos ku ta sosodé den un par di luna. Tin algun di e kosnan ku ta sosodé ku ta bai tin resultado sí, pero mi ta kere ku ta bai tuma mas i mas tempu, mas i mas invershon, i mi ta kere tambe ku ya e ta tuma un komersio ku ta bai pensa na un otro manera di buska alternativanan nobo pa negoshonan nobo ku nos paisnan serkano suramerikano. Esei, bisando esei, nos mester bisa ku esei ta fásil papiá, pero difísil pa hasi. Hopi difísil, sí. Pasobra hopi biaha e tipo di negoshonan ku nos ta papia akinan di dje, ta negoshonan ku ta rekerí invershonnan hopi importante pa bo set nan op. Y placa ta caro y nos no nos tin hopi hende cu tin un bulto di placa bou di nan cama tampoco. Ke men e ta requeri partnerships cu companianan, por ehempel, for Europa cu ta participa den e mercadonan aki. Anto esey mi ta kere ta e rumbo cu ta buscando. Si. Por ehempel, e pregunta aki, ora cu mi kier den contexto di desaroyo corporativo na Europa, nos ta mirando compania Fortune 500 cu ta operando na Europa, practicamente ta cerando oficina di operacional, oficina operacional den tur e pais y ta mudando practicamente uno central, por ehempel, na Polonia. Polonia ta un pais desaroyando fuertemente, pero e hecho cu su labor ta mas barata, e condicion di establecimento pa negoshi ta mas favorabel, ta haciendo cu e sparmento ta kitando mayoria di operacion di knowledge ta bay Europa. Anto, solamente loke ta benta, supply, e red di distribucion ta keda activo den cada pais. Ora nos compara e tendencia ey y cu loke nos kier haci, nos ta aki cu nos ta bayendo contra coriente toch, Ron? Nos ta bayendo contra coriente. Unico cos ta cu Sur America ta un mercado, naturalmente, cu ta un mercado cu ta desaroyando. Den Sur America tin varios pais cu conoce crecemento economico. Unda Europa tin crecemento economico mas chikito mes, return on investments mas abou mes. Paisnan manera Colombia, Brasil, Peru ta haciendo bon, nan ta crece cu 4, 5, 8% na Brasil, cu nan ta paisnan cu ta creciendo, aunke Brasil a bin back un poco, pero toch nan tin hopi potencial, nan tin hopi hende tambe, bo ta un gran cantidad di hende, ta birando for di hendenan super pober, ta birando middle class, kiermen ta birando un mercado interesante, nos ta hopi cerca di e mercado ey. Mi ta keda kere cu ta un posibilidad pa nos por haci uso di nos cercania di Sur America pa nos purba di atrae inversionistanan cu ta usa Aruba como un hub, pero nos mester haci di un manera structural, bon planea y nos mester tin un idea hopi cla con nos kier haci esey. Con pa atrae. Con pa atrae. Mi por scucha, por cierto, un exposicion Prome Minister Mike Eman pa loke ta Europe meets America. Hopi interesante di forma cu e ta expone, sin embargo, tin varios area cu kisas no ta di acuerdo cu ne. Pero loke si mi mira, por ehempel, Europe meets America, Ronald, ora mi wak, por ehempel, Hong Kong. Si mi tuma Hong Kong como ehempel, un isla chikito, cu ta henter den un area asiatico poderoso, bo ta mira cu Hong Kong practicamente ta bira e showcase unda tur hende ta bini hunto pa asina aki expone e productor cu e comprador y di forma di ferianan grandi, di fairs grandi, nos ta mira cu Hong Kong ta crece fuertemente den e area ey. Bo no ta kere cu kisas ey por un posibilidad, ya cu al fin y al cabo nos industria turistico por ofrece tur e logistica necesario pa pone tur hende ey hunto? No, naturalmente, esey nan ta e posibilidadnan cu mi tambe ta weita, un pais cu tin un sistema hudicial safe, cu ta un pais relativamente safe tambe pa haci negoshi, bon protegi, kiermen nos por ta un luga na unda cu cumpradornan y topa otro, haci negoshi aki na Aruba y disfruta, y disfruta tambe di nos isla. E ta un algo cu mi ta bisa trobe, e no ta facil, ta algo cu ta requeri un cierto follow-up, mester continuamente, y al final ta comercio mester bay pick up y bisa: "Bo aki cu mi ta buscando un conexion cu tal, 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 tal cos." Y e conexion nan tin. Mi tabata na bishita na Hulanda recientemente na october, na unda cu como presidente di ATIA mi a tin varios reunion cu varios compania cu toch ta mustra hopi interes na Sur America. Y cu ora cu conta nan historia di Aruba y nos cercania, nan interes tey, kiermen nan tey y nan tin hopi interes pa bin scucha y wak kico nan nos por ofrece nan. Mi ta kere cu naturalmente nos mester crea e condicionnan bon tambe pa nan ta akinan, free zone, mi ta contento cu nan a move y facilita nan sistema. E parti unda nos tambe crea un free zone nobo, ta hopi importante na Barcadera, henter mudamento di waf, unda cu nos facilidadnan lo bay aumenta y bay bira hopi mas miho, mi ta kere. Anto, cos cu nos ta papia hopi aña riba dje, cu ta bay kristalisá den aña 2014, ta kuminsá kristalisá. Ke men tin kosnan, desaroyonan si ta tumando lugá ku ta hasi e infrastruktura mas mihó pa nos yega na ta mas atraktivo komo un negoshi pa establesé su mes kinan i por hasi negoshi ku Suramérika. Mi ta kere ku e ta keda tambe na kada komersiante ku ta wak e posibilidat ei pa purb'ele, pasobra ya, gobièrnu no ta, nan por tin un idea, nan por bin ku algu riba mesa, pero al final ta komersio tin ku ranka e kabai pa bai dilanti, si. 2013 tambe, sigur, na final, nos por a mira un diálogo sosial, unda ku práktikamente ATIA, konhuntamente ku Kamer van Koophandel, a duna apoyo na gobièrnu pa subi edat di penshun. Pa tur esnan ku ta den mundu komersial sa ku bo no tin otro alternativa, ku esei ta e kaminda pa sigui finalmente, pero for di mundu sindikal nan ta wak henteramente otro. Unda bo ta kere nos ta bai tòg haña otro ku e reakshon aki di parti di sindikato no bai bira mañan un kaminda problemátiko unda por nos por bai mira stagnashon den nos desaroyo? Bon, mi ta kere ku e e henter e proseso di e diálogo aki tabata un diálogo hopi difísil. E ta un diálogo ta ku ku e kuminsamentu tabata tin su retonan den dje kaba. Bo tabata wak ku ta tin diferente opinionnan, hendenan ku tabata kier bai òf sierto gruponan ku kier bai te 62, otronan kier bai te 63. Hopi hopi senario a wòrdu hasí, pero al final ora ku e direktor di SVB a duna un kuenta di kon nos situashon ta i kiko su konsekuensia ta, mi ta kere e desishon responsabel ta ku nos mester subi nos edat di penshun. Bon, televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Nos ta entrevistando presidente di ATIA komo tambe direktor di Total Services, pasando un tiki riba aña 2013. Nos tambe tin vários pregunta. Den otro partinan sigur, kiko ta spera nos na aña 2014, pero sigur nos ke rond af e asuntu di penshun general. Asina ta, no bai leu, nos ta bèk mesora. Nos ta sigui pues ku nos programa di Al Caso i nos no ke djis pasa bai riba e tema importante di penshun di behes, pa nos yam'é asina. Tin vários otro penshunnan na Aruba, pero penshun di behes ta esun ku ta sigur toka kada un di nos komo siudadano aki na Aruba. Nos ke bai tòg pasa un tiki riba dje, mi tin algun preguntanan un tiki fastioso pa nos konsultá tòg ku Ronnie. Asina nos wak kua ta e opinion tantu personal komo di ATIA. Nos ta wak un penshun, un sistema di penshun i meskos ku tur otro paisnan, un vergrijzing, unda ku e kapasidat di karga ta birando menor i e kapasidat di servisio ta birando mayor ku e grupo ku tin ku bai haña penshun. O nos ta mira si, Ronnie, ku ora ku a dupliká e penshun di behes algun aña pasá, no a hasi nada práktikamente na e ahustenan ku mester a tuma lugá. A disidí pues ku ta pusha e plooi, pero the plooi, the buck stops now. Awor ku mester a tuma algu, tuma e medidanan ku nos mester a tuma. Nos ta mira ku polítika hopi biaha ta duna nos e libertatnan pa nos kohe, pero polítika hopi biaha ta stroba desaroyo sano di un fondo manera SVB. Ora ku nos un kos ku nos ta lamentá ta ku aunke ku nos ta di akuerdo ku e desishon mester wòrdu tumá pasobra su konsekuensia pa finansas di Aruba lo tabata desastroso. Nos e úniko kos ta ku e mester wòrdu hasí hopi tempu pasá kaba. Si nos a tuma e desishon aki algun aña pasá i nos tabata sa esaki mas ku 10 aña pasá kaba, ku e tempu tabata yega. Ora bo tuma un desishon i bo tin tempu pa tum'é, e ta hasi semper menos doló, bo por tuma tempu. Aunke ku e desishon final tabata ta ku ta tuma 10 aña promé ku hasié, promé ku e ta full implementá na 65, kuminsando na 2014. Pero tòg mi ta kere ku tin e diskushon den e diálogo por tabata no solamente pa e diálogo so, pero tambe pa informá e hendenan na Aruba kiko ta pasando, kon e desaroyo ta, tuma tempu pa informá i pa Nan komprondé ku esaki ta algu ku mester tuma lugá. Nos ta bibando mas largu, nos ta nos tin un hopi hende ku ta yegando e edat di penshun kaba. Nos a lesa den rapòrt di IMF kiko e konsekuensia ta di esaki, no solamente pa pa e AOV-fonds, pero nos ta papia tambe di e AZV-fonds. Nos ta papia di empleo nobo ku mester wòrdu kreá durante e próksimo 20 añanan. Ke tur esaki tin di haber ku otro. Pero si ta asina ku mi ta kere ku Aruba ta un pais ku tin un AOV. Europa ta un lugá unda tin un penshun, tin masha poko otro lugá, spesialmente den nos region, ku konosé penshunnan manera ku nos tin. Pero pa nos mantené, nos mester sí disidí i tuma responsabilidat p'e. Esei ta lokual ATIA a firma p'e, nos kier a firma pa tuma responsabilidat pa no laga e kos aki pa despues, pasobra mas e tarda, mas doló e ta bai hasi. Nos a wak kiko a pasa na Kòrsou, nan a introdusié den un aña. Ke men, kinan nos ta tuma 10 aña, spera ku lokual a wòrdu kalkulá i mi ta sigur i mi ta konfia e señor direktor di SVB kompleto pasobra el a duna un bon presentashon na unda ku el a mustra ku lokual nos ta hasi aki ta bai skapa e fondo aki te na aña 2030 i mi ta haña ku esei ta sufisiente tempu pa nos por ahustá nos mes na djele. Anto p'esei ATIA a bisa no, nos ta bai di akuerdo, ounke mester bisa ku mester sigui diskushon si, pasobra e tin konsekuensia, e tin mas konsekuensia ku nos mester papia riba dje. Kiko ta bai pasa ku esnan ku tin, por ehèmpel, hopi aña kaba, 40 aña ta traha, por ehèmpel, kaba den un trabou ku ta hopi pisá? Kiko ta e konsekuensia pa nan? Kon nan ta bai hasi? Kon nos ta bai hasi ku ku otro asuntunan ku ainda mester wòrdu ahustá? Kimen nos ta bai di akuerdo ku e desishon di awe, pero nos no ta sera nos orea si pa otro opshonnan ku nos mester bai papia riba dje, ku komersio tambe tin ku bai kontribuí na dje. I mi mester bisa si ku ta pa pa komersio ta hopi importante tambe ku nos ta tapa e burakunan aki pa un temporada basta largu. Nos no por hasi komersio anto bisa bo sa mi no sa kiko kiko mi prima ta bai aki 2 aña, mi no sa kiko e prima ta bai ta aki 4 aña. Ke men e mitad por siento aki ku nos ta tuma awe i otro aña ta 1% ku nos ta bai paga, pero nos sa si ku e mester ta asina ku e ta karga nos basta leu dilanti. No hasiendo esaki na momento aki lo bai tin kosnan ku wòrdu kalkulá ku ekstendiendo e desishon aki ku 3 aña nos primanan lo yega na 17, 18%. Esei ta kosnan ku ya kaba nos ta karu, manera nos ta bisa, i responsabilidat ta pa tuma un desishon na unda ku komersio ta wòrdu protegí di tin primanan i tambe e trahadó di tin primanan ku no ta bai ta na benefisio di ekonomia di nos pais. Ronnie, un aspekto importante, sinembargo, ku oumento di edat di penshon, ke men tambe, nos ponele fásil, den un rekensommetje fásil, si bo ta bai bai hende ku penshon mas despues di nan edat, esei ke men nan mester keda riba trabou pa mas largu. Anto, nos ta mirando ku práktikamente 40 aña, un persona di 40 aña kaba den nos merkado laboral, ta difísil pa haña trabou. Pa e hecho di ku hopi kompanianan ta mirando pues ku nan tin ku rehubenesé nan personal, nan ta preferá un persona di 20, 20 i piko aña, ku ta reuní sierto kondishonnan pa asina aki kuminsá start i por keda mantené e kompania. Kon nos por bai hasi? Di un banda ta lamentabel pasobra ora bo ta mira un persona yega 60 aña, e ta yega na e kulminashon di su eksperensia i di su konosementu, pa despues bo skuif un banda i no hasi uso di e knowledge. Pero unda tòg e gobièrnu por bai kisas trigger un insentivo pa kompanianan habri porta i bèrdat kuminsá traha e puestonan òf streamline e puestonan ku por bai akomodá e leeftijdgroep aki? Esei sigur sigur ta un di e puntonan ku mester wòrdu sigui papia riba dje. Mester bin insentivonan, naturalmente insentivonan ta hopi biaha, insentivonan fiskal pa komersio atraé òf keda empleá gruponan spesífikonan aki. Tin dos grupo ku mester di e insentivonan aki. Eseinan ta hendenan ku tin, manera bo ta bisa, 45, 50 añanan ku no tin trabou, ku ta haña nan difísil pa haña trabou, mester bin ku insentivonan fiskal pa yuda e hendenan aki pa e komersio atraé nan bèk na trabou. I tambe hendenan hopi hoben. Hoben ta hopi dificil pa un hende toch cu hopi biaha comercio ta scoge un hende cu un tiki mas experiencia, aunke cu nan tin 25, 26 aña, nan tin 5 aña di experiencia, nan ta tuma nan ariba un hoben cu caba di sali for scol. Ke men, esaki ta e dos areanan na unda cu mi ta kere nos tin challenge y nos mester bay papia hunto cu Sociale Zaken, hunto cu diferente departamentonan di gobierno, pero tambe cu incentivonan fiscal, con nos ta atrae como negoshi pa hendenan aki drenta pa nos por mantene nan na trabou. Esey tambe ta discusion cu nos mester hiba. Tampoco hopi biaha ta un lamentabel cu nan ta bisa bo comercio no ta tuma, comercio no ta haci, pero comercio ta move ora cu tin incentivo pa move. Y esey ta importante. Y tur esey tin di haber cu otro. Nos papia ori di gasto. Y ke men comercio ta facil. Si nos ta paga 100% na belasting, nos no ta traha, nos ta keda kla, nos no ta emplea ningun hende. Ke men tin tambe su limitenan te unda comercio ta bay, con comercio ta move, ki ora comercio ta move. Y esey ta un analisis cu mester wordo haci bon entre gobierno y comercio pa wak na unda nos ta mas eficiente, na unda nos por ta mas productivo y nos mester wordo pusha den direccion corecto. Y esey hopi biaha incentivonan fiscal, tal o cual ta pone cu comercio ta Ta move yuda. Naturalmente. Mi kier puntra bo toch si bo tin riba agenda, ta ora mi analisa cierto beneficionan secundario cu nos tin den nos sistema di gobierno na nos pais, nos ta mirando cu tin cierto beneficionan cu tabata tin un lugar sigur si nos bay 50, 60 aña atras. Pero ora nos ta mira beneficionan den environment cu nos tin awe, nos ta mirando cu realmente e ta un receta pa finalmente no funciona toch. Anto, bo ta kere cu ainda e pensioen di behes mester bay analisa pa mira cua ta e loopholes nan cu ta aprovechando, cu tin cierto sector ta aprovechando y abusando di fondo aki. Un ehempel chikito, nos ta mira cu tin hopi matrimonio entre hobennan, cu hendenan adulto riba pensioen ta tuma lugar, unda cu despues hoben di 20 y pico, 30 aña, a bay na pensioen. Y cu practicamente ta absorbe di un fondo cu tabata destina di otro forma den pasado. No, naturalmente, nos mester bay den tur sentido, nos mester bay tin mas control, tin mas eficiencia. Mi ta kere cu, locual si mi a nota ta cu AOV su directiva ta un directiva cu tin hopi bista riba hopi cos y nan tin hopi informacion, nan tin hopi data, ke men nan sa exactamente con e cos ta bayendo. Den e parti di AOV, ja, semper bo ta bay tin un par di hende cu ta abusa di cualkier sistema cu bo bin cune, semper bo ta bay tin hende cu ta keda sin paga locual nan mester paga, pero mi ta kere por lo general locual e decision aki ta haci ta asina cu e ta stabilisa nos gastonan y e ta hiba nos dilanti basta aña. Y mi ta kere cu e ta un tendencia mundial, ya na Hulanda nan ta papiando di 67 na aña 2020 y na Alemania nan a bay mas halto hasta. Dus ja, hendenan productivo tambe ta contribui tambe na e pais. Y manera bo ta bisa, e hendenan aki tin hopi sabiduria. Nos ta caba, por ehempel, den nos cuerpo policial, por ehempel, na unda cu hopi hende ta baha pensioen na cu un edad relativamente hoben. Polisnan hopi capacita, cu hopi, no, cu hopi conocimento di seguridad den nos pais, cu por siña nos hoben polisnan hopi y nan retira nan no tin mas. Esey ta hopi lamentabel y esey bo ta wak sucede den varios departamento tambe. Dus mi ta kere cu Y den tur area di, Den di, tur di area. Experticio, eigenlijk. Correcto. Cu sucede. Abo den sector priva, naturalmente, nos tin tendencia cu nos por sigui nan traha, pero mi ta kere tambe ta bay yega e momento cu gobierno tambe mester bay pensa riba esaki cu nan ta saca mas for di nan hendenan por laga nan traha mas largo. Un aspecto cu sigur mi kier cubri den e segmento aki, prome cu nos bay pa riba 2014, den cu ta sigui, ta AZV. Nos ta mirando cu AZV tambe ta otro pashent den intensive care. Y caba gobierno di Dialogo Social a atende cu pensioen di behes, tin un panorama cla den horizonte, unda por yega, cuanto por cubri, pero AZV ta henter un otro ballpark. Nos ta mirando un AZV creciente den debe, practicamente pidiendo mas aumento di prima, exigiendo atrobe mas di sector. laboral ariba con realmente por bay keda flota e fondo aki. Con abo ta wak AZV? Kico ta e cambionan cu bo ta kere cu AZV mester haci, apesar di ta haciendo un tarea extraordinario? Si. Ja, esaki ta un di e puntonan cu nos a cuminsa atende conhuntamente cu AOV. Na un cierto momento nos a bisa no, nos mester separa nan for di otro pasobra nan tur dos ta di un envergadura asina grandi cu nos no por atende nan hunto. Nos a decidi di papia prome riba AOV y ban despues papia riba AZV. AZV tin e problema cu mi a conversa cu bo un poco mas trempan na unda cu e costonan ta sigui subi. Y ora costonan subi, primanan tin cu subi. Y e no por sigui subi sin stop. Tur aña ta programa cu AZV, mas y mas hende ta bira mas y mas grandi y mas y mas e consumo ta bira mas y mas tambe. Ke men, nos e fastioso den e topico aki ta te unda nos ta bay, te unda nos por paga, te unda nos por paga un sistema. Sostenibel. Sostenibel. Pasobra tur cos por, pero un cierto momento e ta caba. Nos a wak e caba tambe na otro varios pais na unda e sistema social a crack. Ke men, gobierno no por aguanta mas, e fondo no por aguanta mas. Y esey ta un cos cu naturalmente nos tin cu preveni na tur manera. Si nos wak Hulanda, Hulanda mi ke caba di aumenta e prima cu cada hende ta paga su mes, pa cu e por haci uso di seguro como 350 of 400 euro. Ke men, na e paisnan aki nan ta tuma medidanan hopi fuerte pa por proteha e fondo, pasobra sino e fondo einan tambe ta bin den problema. Nos mester bay tuma cierto pasonan. Pasonan. Serio? Pasobra djis laga e dunador di trabou of empleado paga mas y mas y mas, no ta bay duna resultado, pasobra un cierto momento e cos ta tranca. Nos ta mirando cu, por ehempel, na Hulanda, Ronnie, e un asegura, e persona asegura tambe ta carga parti di gasto a traves di un compania di seguro, e seguro cu bo ta mara bo mes ta cubri cierto aspecto di cobertura. Aki nos ta mirando cu politica practicamente e por bira un issue pa gana of perde un eleccion y, por lo tanto, nos ta cu e sistema ta keda sangra. Bon, na Hulanda tambe ta asina cu tur hende ta paga. Dus si abo tin un dos yiu na cas, bo ta paga pa nan tambe. Tambe, si. Ke men tur hende ta paga seguro. Na Aruba ta solamente esnan cu ta traha ta paga. Ta cargando. Ke men nos ta carga henter e proceso aki pa tambe pa nos yiunan, tambe pa tur hende cu ta biba na Aruba. Ke men un cierto momento e ta un sistema cu nos mester bay, esey nos a bisa tambe, nos mester bay rethink, nos mester bay pensa riba cosnan nobo. Y mi sa cu ora cu pensa riba cosnan nobo, bo ta haya hopi resistencia, hopi hende bisa no, no por, esaki no por, pero nos tin un sistema di AZV cu mi ta kere cu tin un pais na mundo na unda cu bo por haya tur e cosnan cu nos por ricibi aki, aunke cu nos ta hopi critico riba e sistema, pero nos mester admiti si, esunnan cu tin malesanan cronico, con nan ta bay busca na medicina contra suco, of contra hart patient, of nan ta wordo manda afo, y ke men un luho hopi grandi e ta, y nos ta orguyoso di dje cu nos tin na Aruba, pero e mester keda pagable si. So, abo sa tambe cu ta sigui crece, pero abo no por keda pag'ele. E empleado no por keda pag'ele. Un cierto momento, e mester tin cierto reglanan nobo, pa asina cu e keda un sistema pagable pa nos tur. Y esey ta bay rekeri cambio. Y ja, tin, mi sa cu tin hende ta bisa cu ja, nos mester purba haci na otro manera, pero cada cos mester ta riba su mes. Nos no por bruha un fondo cu otro cos, e fondo mester ta sostenibel riba su mes. Ke men, tur locual mester wordo haci pa e fondo keda existi, mester bay wordo haci. Den pasado mes mi ta corda cu un impasse cu tabata tin cu e dokternan di cas cu AZV a introduci 10 florin, mi ta kere tabata. Y practicamente e cantidad di hende bayendo huisdokter a baha considerablemente. Y nan bo ta mirando cu kisas, no cu mi no ke bisa cu esunnan cu ta bay no ta malo, pero kisas bo ta bay bira hopi mas critico ki ora bo tin di bay haci uso di e servicio. Nos ta wak cu awe abusonan ta bay asina leu cu tin hendenan cu ta saca remedi pa bende remedi, pa manda remedi na afo, y ta AZV tin cu paga. Si. Ah, tur eseynan ta cosnan cu naturalmente ta sucede, pero nos tin informacion tambe cu pa di AZV tambe tin mucho mucho hopi consumo tambe, individual ta consumi mucho. Nos mester bay regula esey y haciel un poco mas dificil pa nos haci uso dje. Televidentes, pues nos ta esaki ta un programa Al Caso tratando varios tema rapidamente, nan ta hopi mas profundo y sigur tin personanan efo cu tin hopi mas experticie cu nos tur dos, pero sigur como ciudadanonan di Aruba y cu e deseo pa mira cosnan cana na un manera drechi, nos ta trece na e forma mas realista pa bo. Kiko 2014 tin pa nos? Esei nos ta bai puntra señor Ronnie van Trigt ora pa loke ta 2014, pa loke ta Atia, pa loke ta Aruba y nos ta bai pasa ariba varios idea ora nos ta bek. Senta no bai leu. Nos ta sigui pues cu nos programa di Al Caso awe tratando varios tema aña 2013, sigur nos a pasa riba diferente areanan di interes pa bo, pa mi, pa nos tur aki na Aruba. Pero mi kier pasa awor, nos kier bai puntra nos invitado un tiki riba 2014. Pero prome nos drenta 2014, mi kier bai comparti loke ta un statement di George Soros. Soros ta un persona prominente den e mundo financiero mundial y cu sigur ta maneha un di e fondonan soberano pa cu fondonan inmenso, cantidad di beleggers cu e ta maneha esaki. George Soros ta un persona cu ora cu, sigur ora cu e papia, mundo ta scucha y e ta duna un impresion ariba loke ta e situacion pa 2014 na mundo. Papiando rapidamente nos ta pasa riba dje, Hapon, un pais cu 25 aña di stagnacion y practicamente a bay over pa loke ta conoci como quantitative easing, unda cu ta print placa y ta inyecta placa den e sistema financiero, manera Merca tambe a haci. Nan ta mirando como algo, un experimento sumamente riesgoso, pero sigur tanto e prome minister di Hapon como tur e ciudadano di Hapon no ta mira otro salida pa sali for di e stagnacion cu ya ta conta cu 25 aña caba. E ta papia di e Union Europeo, mustrando cu e formula di Europa bou un gobierno, bou un banco central pa tur e paisnan, ma sinembargo tesoreria no ta existi, cada pais tin nan mesun tesoreria y asina aki ningun pais ta controla otro, cu tur e resultado di varios default cu nos por a mira. Soros ta mirando e Europa, situacion di Europa como uno cu por tin cay den situacionnan sumamente peligroso. Nos ta bay pa loke ta Merca, practicamente Merca ta sali como emergente y ta sali como economia mas fuerte na e momentonan aki, ta trece cifranan di crecemento pa loke ta ultimo cuartal di nan GDP riba 3%, ya mustrando pues cu e direccion cu Merca por ta bayendo den aña 2014 por ta uno bon. China, sinembargo, Soros ta wak China como e steam cu cual China a crece y a skyrocket den ultimo 10 aña, e steam ey no tey mas. Kico ta bay pasa cu China den e region asiatico, sigur tambe ta keda un incertidumbre. Un aspecto sumamente importante di Soros, e ta considera mayoria di e problemanan cu mundo tin cu atende cune como politico den caracter. Problemanan cu nos tin cu ta politico den caracter y finalmente ta cera cu e lack di agreement entre e United Nations Security Council, cu ta e 5 miembronan permanente, unda cu practicamente e situacion caotico, bida di hende no ta bal nada, situacionnan politico ta riba mesa y ta atende Nacionnan Uni enteramente for di un angulo diferente. Pasando riba esaki, Ronnie, nos ta wak ban Aruba, ban mira Aruba. Nos ta mirando toch Aruba, nos kier bay riba diferente mercado, nos mercado principal pa nos industria turistico ta keda Merca, ta promete hopi pa 2014, nos kier tap den Suramerica, pero sin embargo, ora nos pone uno cu uno ta dos, mayoria di e rikesa y desaroyo di Suramerica ta conecta cu loke ta e mercado emergente nan manera China, unda cu nan ta deliver grondstoffennan y e intercambio comercial ta hopi grandi. Pues, si nos wak Suramerica, e futuro ta bay ta un poco dim pa nos por bay spera hopi for di dje, pero duna nos toch bo take den henter e situacion aki. Bon, naturalmente, atrobe den aña 2014 nos lo bay mira un desaroyo na Aruba cu gobierno via proyectonan private public ta bay haci inversionnan cuantioso. E aña aki, si. E aña aki, 2015, 2016, dus proyectonan cu ta dura mas cu un aña. I ora bo konta tur e proyektonan aki huntu, ta invershonnan basta grandi i basta kuantioso ta bai wòrdu hasí. Nos ta papia, dus ekonómikamente esei naturalmente lo tin su spin-off. Nos ta papia di un hospital nobo, ku lokual un suma ku matende ta 250 mion florin komo su promé invershon. Nos ta papia di un green corridor ku ta kla pa kuminsá na kuminsamentu di 2014, ku ta un suma di mas di 300 mion. Nos ta papia di un avenida Watty Vos ku ta konektá ku nos Rondweg. Sentro, Rondweg, ku ta un invershon di mas di 300 mion. Mudamentu di nos containerhaven pa Barcadera i henter infrastruktura ku ta bin rònt einan, un invershon di mas ku 160 mion. Ke men, den próksimo añanan, espesialmente den e mundu di konstrukshon, den mundu di trabou, di infrastruktura, Portashon, lo ta un aña ku por ta un aña hopi, hopi bon. Naturalmente, huntu ku esei ta bin e kontrol di gastunan. Kontrol di gastu ta bai bira algu sumamente importante pa gobièrnu, pasobra gobièrnu a lansa tur e proyektonan aki. Pero naturalmente, nos tambe ta sa ku nos mester por keda karga na un manera balansá e kresementu. I 2014 tambe ta bira aña unda ku nos gobièrnu mester tuma e desishon di mantené nan gastunan riba un sierto nivel i esei tambe ta afsprakennan ku wòrdu hasí ku fondonan internashonal ku ta monitoreá Aruba komo pais i kon nos ta bai back na un balanced budget. Ke men, nos ta hasiendo dos kos huntu. Nos ta na un manera, nos ta hasiendo hopi invershon, nos ta hopi invershon den infrastruktura. Nos ta hopi kontentu tambe pa bai djis bai back un ratu ku sikiera Kaya Grandi ta kla pa un gran parti, ku a hasi final di 2013, mi ta kere, un final hopi bon pa komersiantenan den Kaya Grandi i mi ta spera ku Kaya i henter sentro por bai rebibá Lo sigui desaroyá. E invershonnan lo bai tuma lugá, a anunsiá hotel manera Hyatt ku lo bai eksplorá un hotel den. Ke men, nos ta bai wak toch ku e invershonnan aki ta trese ko-invershon i esei ta importante pasobra komersio tin ku kuminsá invertí pa wak kon nan ta laga e ekonomia drai. Pero tin mas kos ta susediendo, manera tur e proyektonan aki ku mi ta anunsiá nan ku ta konosí kaba, ku nan tei kaba, ku a wòrdu publiká kaba. Un infrastruktura ku Aruba ta bai kambia kompletamente di djele. Tin mas kos pa hasi, mas renovashon ta tumando lugá den sentro di siudat ainda, den Monumentenfonds un gran kantidat di invershonnan ta tumando lugá. Ke men, den kreo di un sierto tipo di trabou ta mi ta kere ku esei ta algu hopi positivo. Aruba ainda tin un desempleo segun Banko Sentral di 7,3% na 2013. Ta purba wak kon hopi e por baha pa asina ku nos insentivá nos ekonomia. Mi ta kere ta hopi importante pa nos sigui krese, pero tambe pa nos mantené nos gastunan di gobièrnu bou di kontrol. I e kombinashon di nan dos mester hiba Aruba den e próksimo añanan na un balanced budget, un lugá ku tin un infrastruktura hopi, hopi bon, un lugá hopi, hopi bon pa hasi negoshi riba djele, pero na otro banda ku su gastunan di nos gobièrnu bin bèk bou kontrol. Esei ta un di aspektonan hopi mas importante, ku ta gastunan di Aruba. Nos ta mirando ku kisas ora nos pone tur kos huntu, nos ta mirando un desaroyo di invershon, pero invershon den un sektor ku práktikamente un bes ku esaki finalisá, práktikamente no tin mas turnover den dje, no tin mas return den dje. Paso ta trata di invershon di infrastruktura i sigur infrastruktura di un pais ku ke sali for di un situashon resesivo ta einan ta e kaminda pa bai hasi esaki. Pero kon kuantu mas nos por karga nos ekonomia? So, nos ta mirando e desaroyo di préstamonan ku gobièrnu ta engage i nesesariamente bo tin ku hasi ya ku nos ta den kaba. Kon leu mas bo ta kere nos por sigui karga esaki? No, mi ta kere ku nos mester I Valero ta fo. Valero ta fo, si. No, nos mester biba gewoon ku e realidat ku nos tin nos dilanti. Mi ke men, ta un nos a gasta den aña 2014 1 bion 430, 1 bion 450 mion, mi no sa eksaktamente e sifra, pero nos a gasta mas o ménos alrededor di esei tabata e gastu di gobièrnu tabata tin. Mientras tanto ku nos entradanan ta rònt di 1,1 bion. Ke men, nos tin un buraku di 350 mion florin i esei no por keda asina. Nos mester bai bèk na un budget ku ta den e region di 3% di GDP por ta ku por ta bo debe. Esey ta rekeri cu nos mester bay tuma cierto accionnan. Gobierno mester bay mantene su gastonan na un cierto nivel. Ta tende cu nan ta kier mantene nan gastonan na un biyon 350 miyon, mientras tanto cu nan ta laga e economia crece poco poco, asina cera e gap. Pero tin mas cos cu tin cu tuma lugar tambe. Nos tin, por ehempel, esey nos cada biaha cu nos papia riba djele, nos papia, mi ta papia riba djele, ta por ehempel Belastingdienst, comercio, cuanto placa maximalmente por wordo cobra na Aruba. Nos mester crea fair playing fields. Tin calculacion na infonan cu ta bisa cu Aruba por drenta un 70 miyon florin mas na belasting si Belastingdienst tin mas controladores, si nos traha optimalmente. Mi kimen 75 miyon ta un gran parti di un pais su entrada. Kimen cu extra entrada nos por yega na casi 1.2 biyon, manteniendo nos gastonan na un cierto nivel. Locual gobierno kier haci no ta un cos facil, pasobra saca 80 miyon florin for di gasto di gobierno cu pa un gran parti ta consisti di personal y ta hopi dificil. Unda bo ta corta gobierno, hopi hende ta bisa cu gobierno por corta gastonan hopi facil, pero e gran mayoria di su gastonan ta personal. Ta personal. Y kisa casi 80% di e gastonan ey ta esey y tambe ora bo tin producto cu servicio ke men gobierno ta haya nan toch den un situacion cu nan tin cu bay ta hopi inventivo pa nan bay corta e gastonan ey y esey ke men corta un 7 pa 8 miyon florin pa luna. Nos a mira, por ehempel, 2013, Ronnie, cu a bin varios belastingnan directo ariba e sector turistico. Nos a mira cu e tabata tin un impacto sigur den loke ta mercado suramericano, un caida den turismo brasilero. Y awor pa colmo gobierno di Brasil ta aumenta un surcharge riba e credit card expenses cu tabata 0,46% a bay te na 6,46%. Unda cu e brasilero bay e ta haya un sales tax cu ta bay cune pa Brasil. Pa Brasil, si. Awor nos ta mirando cu e tendencia mundial ta ariba belasting indirecto. Sin embargo, nos a mira varios aumento di accijns, room tax, agrega costo ariba ticket y varios mas. Bo no ta kere cu nos tin cu bay cu e flow cu mundo ta bay unda cu un sales tax ta lo mas normal pa bo paga? Bon, naturalmente ATIA ta para y semper a para pa belasting belastingnan indirecto. Nos ta kere cu e ta forma un base mas amplio, mas hende ta participa den djele y bo por mengua e ora ey baha e ora ey e peso di belasting cu tin riba cada individuo y asina aki duna nan mas chance pa mas libertad pa gasta unda cu nan kier. Esun cu gasta mas ta paga mas, esun cu gasta menos ta paga menos. Esun cu tin mas placa ta bay gasta mas placa, ta bay paga mas belasting, esun cu tin menos entrada ta gasta menos y e ta gasta menos. Ke men, un belasting indirecto pa nos semper ta un belasting cu nos ta para pe, nos ta boga pe y nos ta keda den discusion cu gobierno riba djere. Nos tin hopi plannan cu nos ta traha, hopi, hopi papelnan cu nos ta skirbi, na unda cu nos kier mustra ki manera nos por bay for di direct pa indirect taxes. Y tambe mi ta kere cu ja, tin ideanan eyfonan, y mi sa cu ta bay wordo papia riba nan pronto den futuro, tambe pa crea fondonan, por ehempel, pa medio di tax indirect, y esey señor Mike Eman mes a bisa poco dia ey, cu esey ta un idea cu a bin for di mundo sindical, na unda nan ke crea fondonan pa medio di indirect tax, pa por ehempel, fondo di SVB, AZV, AOV, etc. Gosto di dje expandi. Pa e ora ey tin fondonan special cu ta wordo crea pa mantene esaki, pa e peso no cay bek riba e empleado so of riba e donador di trabou. Ronnie, un area cu sigur mi no kier laga fu, y esaki sigur mi kier haya scucha bo opinion, Ronnie J. Nos ta mirando cu awor aki nos ta bay ta generando, nos ta bay ta impulsando nos economia door di recycling di placa internamente. Nos sa cu bo crecemento real ta bini ora cu bo ta hayando un inyeccion di capital cu ta bini di afo pa drenta bo pais. Nos ta mirando un sistema bancario cu nan cu no ta user friendly at all. Nos sa di hendenan cu cuentanan genuino na Merca ta manda transfers na Aruba y practicamente placa ta wordo manda back, pasobra falta un coma. Y ora cu nos ta bay na Merca, nos ta mira un sistema bancario completamente super. Banda di dje nos ta wak un dip cu tampoco ta ta, ta, ku ta funshoná basta stagná, spesialmente áreanan di desaroyo, den área di konstrukshon, unda ku e permisologia ta stagna. Nos falta smooth e área aki mas, ku e sistema bankario sigur, mi tin gana di skucha bo opinion. Bon, mi ta kere ku nos a atendé ku esaki tambe. ATIA a haña vários reklamo di vários sektor den di finansiero den nos pais. Por ehèmpel, esunnan ku ègt ta sinti e peso di e kontrol di Banko Sentral, mi ta bisa, òf di e funshonamentu di nos bankonan, i esaki ta bin dor di kondishonnan ku Banko Sentral ta pone tambe. Ta ku e sektor, por ehèmpel, di kompra di kas, hendenan di pafó di Aruba ku kier kumpra kas na Aruba i nan ta pasa dor di un Via crucis. Un via crucis, bo bisa. I a papia resientemente ku un meneer ku ta bisa ku na e tin kas na Merka i einan banko ta bin seka dje na su kas pa puntr'el kon mas nan por yud'é i e tin kumpra un kas na Aruba i bo ta haña un pakete den bo man ku bo tin ku yena i ora bo yena e ful bo ta haña un otro pakete pa yena bèk atrobe. Pero i esei ta hopi lamentabel pasobra manera bo ta bisa e ta prevení ku ta drenta Kapital. Kapital bon den Aruba. Naturalmente ta asina si ku dor di Aruba su chikito ke ta i dor di paisnan ku ta rònt di nos ku ta hopi mas grandi manera Merka ta pone kondishonnan pa Aruba ku nan mester kumpli kuné. E kondishonnan di MOT den e kaso. E kondishonnan di MOT, e kondishonnan di kumpli ku source of funds di kada hende ku kier bin trese plaka Aruba. Ya, mi ke ku paisnan grandi manera Panama, etc., etc., por resistí e forsa di un pais manera Merka òf asina. Pero nos ku ta un pais chikitu, e sanshonnan ku nan por tuma kontra un isla manera Aruba, si bo no kumpli, Ta devastador. Un devastador. Un banko por sera gewoon dor ku e no ta kumpli ku sierto rekisitonan ku nan ta pone. Anto esei ta pone, mi ta kere ku e bankonan na Aruba, e sektor bankario ta hopi rígido den kumplimentu ku e reglanan ku Banko Sentral ta pone i hasta nan empleado ta hopi hopi rígido den dje, pasobra un punto un koma, manera bo ta bisa, nan ta manda e plaka bèk. Nos ta tin hendenan ku a bin serka nos bisa nos ku nan tin plaka na Hulanda, mandando e pa Aruba i dos, tres biaha e plaka a bai bèk Hulanda. Pero mi ta kere ku esei ta un tópiko pa papia riba djele, nos tin ku sigui kombersá riba djele. Nos ta wak si ku tin hopi invershon ta tumando lugá for di afó i mi ta spera ku e ta un tópiko, pero ya, e ta difísil. Banko Sentral e ta difísil, nos ta purba di organisá un sorto di forum riba esaki, un sorto di informashon, espesialmente na ATIA pa komersio, pa nos haña Banko Sentral i bankonan huntu pa puntra riba e asuntu aki di kon e ta rígido asina. Mi mes a bai hopi biaha puntra, lokual mi ta konta bo ta esei ta e lokual mi ta E tende. Kontestanan ku bo haña. Nos tin ku kumpli ku e Pues den kaso aki reglamentonan no ta aki. Importá kuantu inisiativa nos pone pa nos por insentivá fondonan di eksterior drenta, ora nos ta wak un sistema rígido, ta bai stroba nos. E sistema rígido ei ta stroba nos i e ta un di e kosnan ku a wòrdu menshoná tambe den e proseso ora nos bisa ku nos ke diversifiká nos ekonomia. Por ehèmpel, e ta difísil hasta pa bo haña plaka for di Hulanda i Merka na unda ku plaka ta wòrdu kontrolá basta bon kaba. Ai, no. Kòrda ku nos bai traha ku Sur-Amerika, anto kon nos ta bai hasi Europe meets America si nos tin reglanan ei pendiente, pasobra mi no ke wak plaka ku tin ku bin for di Colombia òf plaka ku tin ku bin for di Brasil pa Aruba. Naturalmente, mi ta kere ku si e plaka ei por wòrdu defendí, e ta drenta, pero mi ta kere e prosesonan ta basta duradero. I Ai, esei ta si un e kos. Plaka bin di Colombia, mi ta kere e ta trigger varios lus kòrá komo se mas Mi tambe ta rápido. Kere. Mi tambe ta kere. Dus mi ta kere ku esei ta e puntonan si, e ta un espesialmente mi ta bisa dus for di e hendenan ku ta den real estate a hasi hopi komentario riba dje, nan a pèrdè hopi negoshi dor di esaki. Hendenan ku ta kumpra kas òf hendenan ku kier invertí i dor di e tardamentu so kaba tin hende ta bisa pues kiko mi ta bai mi ta bai un otro kaminda. I esei ta algu ku naturalmente ku nos minister di ekonomia nos ta bai kombersá kuné tambe pa wak kon nos por mehorá e proseso aki. Ronnie, mi ta sigur keda hopi tópiko ainda pa nos papia, nos ta bai lag'é habrí pa un otro programa. Danki pa aseptá e invitashon. En berdat, m'a siña hopi, m'a hopi informashon. Ku sigur mi ta tin deseo di skucha. Danki, Ronald. Masha danki pa e invitashon. Na tur ku ta na kas, nos ta spera di por informá, pasa riba e tópiko aki di nos pais, berdat, nos tur tin na pechu pa nos pais por yega na punto ku e bienestar lo por yega na henter kada un di nos siudadanonan. Nos ta spera di por informá i nos ta invitá pa e próksimo programa di Al Caso, ku ta tur djadumingu. Te otro djadumingu, ku Dios ke.